Díomh, seo Físeán beag le achraimar ar conas clárú le An Scéalaí más múinteoir tú. So seo an chéadúir duit dul go dtí an siomh, an slí is fosa le teach go dtí an leathanach baile ná cuardach Google a dhéanamh, Scéalaí a chuirsteach an sin, agus peart go dtiocach sé sús an sin a chéad ráha. Is féidir www.aber.tcd.ie/scéalaí a chuirsteach chomá. Ach chaibbrinn siad ach ná an cuardach Google a dhéanamh, Scéalaí nó aber scéalaí a chuirsteach. So na chéadúir agus tú clárú, brúig ar an gnapa an sin is múinteoir mé, agus chuirsteach anim úsáideora. Curthaí mise isteach CDD3 mar hampla. Crutha me pascal dom hain. One second in the sin a ríis. Agus dainú ar sin. Agus glacam leis na canílacha úsáide, agus cíchi sib sin a chuid se sonraí istigh an sin, agus má bhíon éon cheiste géan den na faoin is féidir dul le deag baillam. Chláraigh, buig ar chláraigh, agus inis tá profil persanta le líana isteach. So is féidir sé dhéanamh van a hapig, ní mór an sais scoile, don gúrsa seo chu muid scoil ghailteachta agus féidir chláisteoirí dóir a chuirsteach. An caiinteoir dúchas tú, cén chanúint, bhailge is éascadid, bhíon isteach péirad atá fíorda tain, cécha minic is learn gaeilge gach lá, cé leis a bhíon tú caiinteas gaeilge fálamóirí nó caiinteoirí dúchas nó meascán, bheachan tú nó an éis tú leis na meanas gaeilge gach lá nó gach seachtain nó go fíor anmh, an léan tú as gaeilge, an scrín tú rifoist, an scrín tú blagan na mar hampla nó ábhar tagais gachlach. An cinnt go de searfad fíor daobhse. Agus gohanna sin téiseach sin na gohanna tá riamh dhéinte an maiile iad, cluisin muid iad ar fud na háite na lehénta seo. Táim se chun is cuma leam an riomhar anún duine bhín sa cainte chuirsteach. Agus sábhail na sonraí. Ní gáid é sin dhéanamh riamh uair bhainta sin déanta tá sé sábhailte le de chótas agus sinné. Nis, seo an deis das na múinteoirí, céanta nach chuléon seo mar ranga go fós agus sin chéad ché meile seo mar ranga a chrothú don gúrsa seo. Don gíonn sib an siombal an sin sa chúne ar dhéis an siombal móide sin, brúig ar sin agus deireann sé cruthaigh seo mar ranga nua chuir teidlisteach. Curtha mé teidil cáisc fithe hain mar hampla. So sin oscailt is fé le péród is meile a chuirsteach ó bhhainna aithniú tú héin ar iste. Cruthaigh. So tá rang crutha hinne se gom, ach ní léon cinn sibh an náid an sin ní léon dalta sa rang seo fós. Nis chun cuire a thuirt a haltaí teachtasteach sa rang seo, cai me cód ranga a thuirt dóibh nó roinnt leo. So téimeisteach sa seomar seo, cáisc fithe hain, agus brúmar an gnapa a d an rain an cód. Gíanann an riomhar a cód go thua eibreacht an rang seo. KJN54 mar hampla. Den cópáil ar sin nó scríb síosa nó den cópáil agus gramúisteach a riomhfost lena cheola amach chuig na micléin. Caig nó aber leos a rang é nó chuir a chuid sleán é nó péir é ach caig an cód ranga seo a bheith na daoine iad a rang, so beidh cód ranga difriúil ag gach éon rang. Uair bhain tá sé sin sábhailte go agus chuir náid éigent gur féile é thuirtas na micléin. Sinile is féidir dhéanamh ag go buinte seo. Duna mé Físeán eile lena thuispáin daobhann sin cad a hálín nar bhín daoine sa rang got. So féidir dul reis agus sinú amach. So brúig ar de ainm sa chúne agus sinnig amach an sin.